cijuće kroz krušnje. To je zima koja nam šalje svoj veseli pozdrav. Još nema snijega na tlu, ali pogledajte kroz prozor. Prve pahulje plešu po zraku. Vjetar nas zove da se igramo i da uživamo u zimskim čarolijama. Stavite kapice, rukavice i najtoplije cipele. Jer sada počinje naša pjesma o zimi, pahuljama i veselju. Zima stiže, brr, brr,